¿Qué tal, muchachos? Soy Cristian Chico Pérez, haciendo otro capítulo para ustedes, los amantes del vinilo. Como siempre, desde mi estudio, desde Santiago de Chile, para el mundo, con otra canción, otro disco que seguramente ya es un clásico o se transformará en un clásico. Lo más importante, suscríbanse a este canal. Mientras más somos, más potente hacemos esta comunidad. Escríbanos a info@maxivinil.com si quieren pedir algo. Y conéctense con Maxi Vinil Radio ahí en maxivinil.com, que ya nos escuchan de muchas partes del planeta. Así que saludos a todos los conectados ahí y que ya descubrieron la mezcla perfecta de Maxi Vinil Radio. Hoy vamos a escuchar algo nuevo y que es para los fanáticos de New Order. Lo que tengo aquí es Music Complete, el último álbum de la banda, el décimo álbum en la historia de la banda. Entre medio, hace poquito se lanzó Lost Sirens, que en el fondo son de todas las canciones que quedaron fuera del álbum anterior, que se llama Waiting for a Siren's Call, así que muchos no lo toman como un álbum, así que este sería el décimo disco de la banda, y un disco que ha recibido muy buenas críticas. En la revista GQ, por ejemplo, se dijo que este era el mejor disco de New Order desde Technique de 1989, y esa es una reseña de muchas que se han escrito, y que ustedes pueden leer en la internet, y que habla de lo increíble que está el último disco de New Order, que tiene varias particularidades. Es el primer disco que la banda lanza con Mute Records, la misma compañía de Depeche Mode y Yazoo y en fin, y otras bandas emblemáticas. Marca también el regreso de Gillian Gilbert, la tecladista que no estaba en la banda desde el año 2001 y que además es pareja del baterista del grupo, y además es el primer disco sin el clásico bajista Peter Hook, lo que para muchos fanáticos de New Order solo ese hecho marca, digamos, un por qué no les gusta esta banda. Hay muchos fans de Peter Hook, pero los más fanáticos, la verdad que pasan por alto ese gran detalle. Peter Hook ya fue reemplazado. Así que, bueno, hoy les voy a mostrar una canción de este álbum. Esta es una de las lindas ediciones que se hicieron. Se lanzó en formato digital, en vinilo normal, en vinilo Clear Vinyl, que es este, que son los discos transparentes. Y se acaba de lanzar una caja de lujo también con 8 discos, cada uno de un color, con una de las canciones. Gente como Brandon Flowers aparece en este disco, La Rooks, que aparece en Tutti Frutti, que es la canción que vamos a escuchar hoy día. Así que lo que voy a hacer es que voy a abrir este disco que es parte de la colección, se suma a mi colección de discos y lo quería compartir con ustedes. Hay muchos discos que traen encima del plástico adhesivos como esto, ¿no? Que tienen información de la edición, en fin. Me han preguntado en el correo qué hacer con esto. La verdad que yo generalmente lo que hago es rompo el plástico y una vez que tengo el plástico fuera, esto despega fácilmente y lo puedes pegar directamente en la portada del disco y así no perder este detallito que para los coleccionistas es bien importante. Así que con mucho cuidado despeguen, traten de no arrugar ese adhesivo, lo guardan y luego, bueno, dan el trabajo de despegar y pegar. Aquí está el último disco de New Order en esta edición, la edición Clear Vinyl. El disco es Gatefold, ahí está, como siempre con el arte de Pete Saville, que ha hecho el arte de la mayoría de los discos de New Order. Y vamos a sacar aquí uno de los discos para que vean qué es un clear vinil, o a qué se refieren cuando alguien dice un clear vinil. Y es esto, son discos transparentes. Así que, bueno, a escuchar música. Y vamos a escuchar lo que es el segundo single de este disco de New Order, que se llama Tutti Frutti. El primero fue Rentless, el segundo fue Plastic en algunos lugares y Tutti Frutti en otros lugares. Así que ahí se genera un poco de confusión. Pero una tremenda canción, si no la han escuchado aún, suban el volumen porque está tremenda. La Rooks participa en este single. Es lo nuevo de New Order, se llama Tutti Frutti, aquí en Maxi Vinil. Disfruten.
So serene.